Phung kaham jotono, jotono ni happy hangrai. Tabuk hwnkha hwnkhe ang elengcha bai bwkhate mui songwi tongo hangraini bagwi, awang chalaina bagwi ta. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe thaipung awndru songnani bagwi tabukno boksai rwdrop kutuk yakho. Iko ani thaipung awndru mui munwi yakwi paikha. Motom wngwi tongsukha ekdum bahai wngwi nai. Tabuk hwnkhe ang phungni mai chana nai tongo. Iko mui hwnkhe mangso mosteng, thepung awndru, yang elengcha ata. Tabuk hwnkhe ang awang khlai tongo. Uko motam awang swnamwi rwkha ama. Ang awangni bumung maya, norok mankhe kisa comment khai sadi. Yango hwnkhe awang serwi tongo, mamini awang, siping rok rwjak. Norom thoksukha emne khe. Tabuk hwnkha hwnkhe ang awang bwthai sogwi tongo, tini diboro chini nogo ani dologo phaina nai bwla awang chana bagwi, aboni bagwi. Ani dolo ekta o phainaio, awang rok tubuya khe chwng sat sak chalaina naio. Emon chwng thubo basa ko. Basa kha, basa ya khe teisa haini hai thwi tong phio kha ta. Hwnkha hwnkhe tabuk khulumwi gra nama songno, tarpore bono khulumkhe khulumano, khulumkhe khulumya, bo tini khulum jaiga rok hwn tongo. Tamjina hai phano khulumano. Twi chukui pai khulumna. Twi. Oh, bo twi chukui pai khulumjana pho. Abo, khulumgana. Thwis tong kha bo khe. Omo. Babu thwi tong khna? Babu ni bini nana songno khulumwi gana. Nana! Nana! Khulumgana! Mui song sa? Kakai. Kakai songo. Ari pa. Khulumgana dadu. Ang ro serka nana. Serka. Serka? Tamon sere tamon tokoi mai khobor chagar na. Ua, bi phainai, bo phainai, bo khai ka song kya. Oh, sao sao bo. Ma ko pula. Kacha. Hinkhe tabuk a bwrwi rokno naisingwi tongo, tabuk porjonto tesa phaiya kho, borok phaikhe ang nongno phunukgano. Naisingmani aswk khe lermung lerkha, ekta time rok se duita baji tongkha. Omo ani nokni, omo khe bai merogana ni. Oma, uri bai khe, ang bwthai rok hinya. Tamo, tamo. O tamo. Amo tok bahan. Amo tok bahan. Omo khuluk maliya, ang yasa bai khulukna rwngliya. Oro kha ang bwthai bo. Mo kha ang bwthai rok sogwi ya khui toni ja. Tai rong sok bai khe phunukgano. Naharika o bwrwi ni sok se. Khuluk maliya pho. Sajano muchung ya na chwng bai bo. Khuluk maliya. Mani jite learning jang ni aja ba. Ang teng so hai kha. Ani mettis kom khuni je. Tei masa tei hai kha, beksa. Tamo wnglaina hadi omo rok haino rok sujak laimani tamjani wnglai. Siyari ni omo khe siyari tamno tai kumo kha awang. Omo tamsa? Orange simi nwng pura bwrwi naithok kasto khala. Ehe, kubui no ko sal chajak ma hai khe. Norok ulta samani ang bo saimano bujio. Eleng samui le ang songya tongma sa khamu kubui no. Aswk eleng samui bangkha. Ma songo abo. Eleng sabo joto no ma songo khe. Khitua. Kwkha. Omo khe misti. Misti. Okay. Te pusuk lai nyo? Pusuk. Mari sung khana. Wa ma tabo start jago video. O sabu rok rok khaisilo. Ang. Nang male. Obo kha halwa sab khaija tam. Bai mero ka. Ke? Oboni suji bai dudh tai ghee rok rijak dry fruits. Atop cha khang misti to haimani. Hera. Misti kha. Tamo. Sikang pura. Chai test khai bege dinda. Masa masa ni. Tamo. Oh, bahai kha. Masa masa ya rus rwbai di jotono. Abono mane joto ni no. Ang sogwi pai umo. Ha? Tini abo. Ma gusti ni nabo. Wngkha. Jotono. Video khai ba. Start khai je abo wngwi ro. Mui baknani jaga kwrwi khe piyang. Aswkhe chajaknai khe bangma to hai laikya. Ani khe ma chabai khangkhe bohok thaya do, ma je sao ma hai. Kotomjagwi pura. Oso jora pungkha, aswk salaimung salaikha se. Morok. O pungkha bai khe pura. O misti, mo khe tua, mo tamo? O ko tamo suji ka halwa. Mo khe? Awang, awang abo. Sokor, ako, mo khe awang sokoreng. Mo khe awang bangwi. Kumorok. Awang sokoreng, ha, confuse awang sokoreng bai awang bangwi. Mo joto sinoroni ya, mo bon dolo. Rwphai bai mani. Mo hwnkhe sinoroni, mo sinoroni. Oko, tei bebak ani dol narwkni mang. Man bagwi ni khati narwkjak ta. Ani bontok.